Ben, diolch yn fawr am fod efo fi. Wnest ti greu sianel YouTube yn 2020. Mae gen nhw dros 1.1 miliwn o weithiau gwylio, 20,000 800 o tanysgrifio. A 260 o fideos. O, da iawn. Llawrwaith. Ie. Wyt ti hapus efo canlyniad? Dwi'n meddwl, dwi wedi dysgu llawer o bethau am beth dim yn gweithio, a rai o bethau sydd yn gweithio. A ffwrio, explore am fatha at le dwi'n mynd, a le dwi'n gallu apelio at bobl. Mae'n waith argynydd, mae'n mynd yn ei flaen. So can weld, dwi wedi cymryd blwyddyn oddi wrth y gwaith mwyn canolbwyntio yn hollol ar dyfu sianel YouTube. A dwi wedi dysgu llawer ohoni. So, pan nes I dechrau'r peth, do'n I ddim yn meddwl am y peth fel, o dwi'n gallu creu byw ar hyn. Ond erbyn hyn dwi'n meddwl, wel, efallai, dwi'n gallu neud rhywbeth a gweld a le mae'n fynd, dwi'n meddwl. Mae'n waith. Pam wnest ti cychwyn y sianel YouTube? Wel, o'n i'n byw yn Gwynedd ar y bryd, ac o'n i'n disgyn oddi wrth rhaidr fel uwchben, a torri fy nhroed am esgyn fy ffer, ac o'n I ddim yn gallu cerdded, ac o'n i'n meddwl, wel, beth dwi'n neud gyda fy hun, ac roedd am cyfnod clo, corona yn dod, so doedd ddim yn gallu mynd allan o'r tŷ, really, ac o'n i'n byw gyda ffrind, o'n i'n penderfynu, mae'n gen I mynd rhywbeth gyda fy hun, ac o'n i'n chwilio am gyferiad, rhywbeth o ystyr yn fy mywyd, a nes I dechrau gwneud fideos am ieithoedd, fel Gaulish, Foroweg, sef iaith yn Estonia, ychydig o bethau am y Gymraeg, ond doedd ddim yn gwybod unrhyw beth am ffilmio neu audio unrhyw beth. So, mae wedi cymryd llawer o waith. Ben, pryd a pham wnest ti symud o Texas I Gymru? Wel, dwi wedi gadael Texas cyn I fi fynd I Gymru. So, es I Chicago, es I Seattle, a dwi wedi cwrdd â rhywun yn Seattle, dyn ni wedi cael priodas. Ond roedd fy nghymar yn dod o Loegr. Oh, wow. So, mi oedd angen I ni symud I Lundain. Taith hir. Oedd taith hir. So, dyn ni wedi byw yn Llundain 3 mlynedd a hanner. 3 mlynedd a hanner. Wedyn Bryste. Ac wedyn wnaeth y priodas dechrau torri ac o'n i'n meddwl, wel, be dwi'n neud nesaf? A dwi'n hoffi ieithoedd, a mi oedd Cymraeg yn beth o'n i'n neud yn fy amser sbar, fel... Wyt ti'n siarad llawer o ieithoedd? No. I mean, tipyn o Sbaeneg. Mwy dealltwriaeth Sbaeneg na siarad. A tipyn o Ffrangeg, ond eto mwy o dealltwriaeth. Wedyn symudais I Gymru oherwydd mi wnaeth o wladwriaeth Brydeinig yn gallu rhoi arian I mi I astudio unrhyw beth, ac o'n i'n meddwl, wel, beth dwi'n gallu studio yn y lawr hon, wel, y dernos hon, ond sydd ddim ar gael yn America, sy'n unigryw I yr ynys hon. Ac mae'r iaith Gymraeg, o'n i'n ymddiddori ynddi yn barod, ac o'n i'n meddwl, wel, dyna un peth, doedd dim modd I mi astudio'r un fath yn America o gwbl, so es I yno, a dwi wedi dod Bangor a roedd mwy o
siarad bod y Cymraeg yn y fro o gwmpas y lle, a mwy o fynediad at ddinasoedd gogodd o Llywyn Lloegr. Lawr yn Aberystwyth, byddwn ni just heb unrhyw gysylltiad ar y byd. Ond, mae'n Brydferth i'n Aberystwyth, wrth gwrs. Ond, oherwydd SU Fangor, mae'n gen i mi tynnu coes am Aberystwyth. Ben, Faint o bres wyt ti wedi ennill o YouTube hyd yn hyn? Wel, dwi ddim eisiau mynd dweud yn fanwl, yn exact beth dwi wedi ennill, ond rai misoedd dwi wedi cael 200, dwi wedi cael cwpl o fisoedd gyda 300 a 500, you know, pint. Oh, okay. So, a mis? A mis. A mis, okay. Hefyd dwi'n cael pobl yn rhoi arian fel roedd i mi. Dwi'n cael Patreons. Dwi'n cael gwahanol ffyrdd o ennill arian. So ni wedi gwneud YouTube. Oes gen ti llawer o Patreon? Fel 12, 13 fi rhywbeth o'na. Oh, okay, wow. Ond mae rai hwnnw nhw'n rhoi 50 y mis. So mae'n popeth at ei gilydd, mae'n dipyn o arian ynddo. Mae'n help. Mae pob dim yn helpu. So, mae'n newid mis i fis. Felly, 100 a hanner, 200, yr holl ffordd hyd yn 500, 600. So, mae'n helpu. Ben, beth wnaeth i ti ddysgu Cymraeg? O'n i'n ddigartre yn America. O'n i'n symud o le i le. Ac un prynhawn o'n i'n cysgu mewn llyfrgell. A dwi wedi gweld llyfr yno gan Jean Morris. Wales Epic Views of a Small Country. A dwi wedi darllen y peth. Ac mi oedd enwa ynddo yn debyg iawn i fy enw teuluol i. Fy enw i. O, beth yw hyn? Gyda llaw, fy enw teuluol i di Engwyn. A-N-G-W-I-N. Engwyn. Ac mi oedd tywysog yn y llyfr hwn am hanes Cymru o'r enw Gwen Wynwyn. Gwyd fel, mae yna'n debyg iawn i fy enw i. So o'n i fel, mae rhyw gysylltiad. O'n i'n just dechrau ymddiddori yn ddyn ar y deg. Mi oedd hyn 20 mlynedd yn ôl. Yn dechrau. Ond mi oedd Cnewyllyn, Colonel, yno yn parod ers fy mebyd. O'n i'n hoffi pethau Robon, o'n i'n dipyn o Britophile fel Hogan gyda chyddoriaeth Britpop, James Bond, popeth fel yna o'n i'n hoffi. Ond mi wnaeth yr enwa Cymru fy'n harw i fel rhywbeth cyfarwydd i fy'n enw i. A nid tan o'n i'n ynddi yn barod yn dysgu am y peth, o'n i'n sylweddoli bod fy enw i yn Gerniweg ac mae gan Gerniw iaith sy'n perthyn yn agos iawn at y Gymraeg. Cenweg a Gymraeg, Ieithoedd chwaer, sister languages. So, a dyna wedi sbardyn y ddiddordeb. Ben, pan fod yn well defnyddio Saesneg na Cymraeg yn di sianel? Dwi'n edrych arni fel mae tair lôn dwi'n gallu gyrru lawr. Fel gallwn ni wneud popeth yn hollol yn Gymraeg ac bydd yr sianel yn tyfu yn ar y deg, byddwn ni byth yn cael ddigon o arian i wneud y peth llawn amser neu'n byw arni. A dyna beth dwi'n hoffwn i wneud o le, can weld. Ond mae canol ffordd dwi'n gallu wneud fel hanner y Cymraeg, hanner y Saesneg. Ac dwi'n meddwl bydd yr sianel yn tyfu, ond byddai byth yn gallu byw. Ond os ydw i'n gwneud pethau yn Saesneg, am diwylliannau gwahanol, wedyn,
un dydd, gallai'r sianel fod yn ddigon mawr i mi gyflogi pobl eraill, talu pobl eraill, mwyn creu cynnwys Cymraeg. Okay. So hoffwn i greu cwmni media neu cwmni cyfryngau yn y Gymraeg drwy defnyddio pethau Saesneg mwyn talu amdani. Okay. So gobeithio yn y dyfodol, bydd fy sianel i'n rhoi digon o arian i mi mwyn talu pobl eraill i wneud cynnwys Cymraeg. Ben, wyt ti'n ystyried dy hyn Cymro? Ydw. Pam? Dyma fy nghartre. Dyma yr iaith dwi'n siarad. Ond wyt ti'n dod o Texas? Ydw. Ond pa mae Llafur yn perthyn i fwy nag un wlad? Dwi'n gymysgedd wrth gwrs o dechas yr America a Chymru. Ond erbyn hyn, dwi ddim yn perthyn i unrhyw le arall ar ôl y holl waith yma. Dwi wedi studio'r iaith hon. Dwi wedi buddsoddi mewn busnes sy'n rhoi yn ôl y diwylliant y wlad yma. A dwi wedi bod yn, falle mwyaf pwysig, dwi wedi bod yn creu ffrindiau a theulu o fath sy'n perthyn i Gymru. A dwi'n credu, ble bynnag ti'n magu pobl o dy gwmpas ti, neu tynnu pobl o dy gwmpas ti, dyna yw'r wlad ti'n dod ohoni. Wyt ti'n cefnogi annibyniaeth Cymru? Dwi wedi bod yn weithgar o fewn Plaid Cymru yn y gorffennol, ond y gorffennol yna. Dwi wedi newid fy meddwl ar lawr rhywbeth fel person yn neud wrth dyfu ac yn cymryd barna gwahanol i mewn. Dwi'n gweld pobl radical ar ein chwith sosialaidd sy'n cefnogi rhan fwyaf o mudiad annibyniaeth Cymru. Ac i fi, dydy na ddim yn ddangos pobl sy'n ddigon aeddfed i'w reoli gwlad annibynnol. So ar hyn o bryd, efallai ffederoliaeth yw'r ffordd orau ymlaen. Sef mwy o rym insynyddu, mwy o gyfreithiau wedi gwneud yng Nghymru, mwy o fusnes Cymru, mwy o ganolbwynt ar y iaith Gymraeg, oherwydd fel ti'n gweld gyda peth Palestine, mae llawer o bobl yn just neidio ar bandwagon, ar y drop of the hat, heb wir feddwl amdani. So, dwi'n credu canolbwyntio ar hyn o bryd ar fwy o rym i Gymru ac yn benodol tyfu i'r iaith Gymraeg, cos dwi'n betio iawn, os ydy rhan helaeth mwyafrif Cymru yn siarad y iaith Gymraeg again, bydd yn just digwydd. So canolbwyntio ar y iaith Gymraeg uwch mewn popeth arall yw fy marn i. Ben, beth ydy gigor di i YouTubers Cymraeg fel fi? Byddwn i'n dweud, dod o hyd i rhywbeth, ffeindio rhywbeth nad ydy S4C yn rhoi i bobl, ond beth sy'n angen ar gyfer unrhyw diwylliant, fel Ffrangeg, fel Sianieg, fel Persieg, unrhyw beth. Mae pob iaith gyda rhychwan eang o bethau. Ffeindio un peth ac yn nelu ati mwyn creu y fath o diwylliant o fewn diwylliant. Enghraifft, does dim lle, does dim space o fewn y byd Cymraeg sy'n trafod am fusnes yn y Gymraeg. Does dim lle yn y Gymraeg sy'n trafod am, wel, mae rhai o lyfrau coginio, da iawn. Does dim sôn am mechanics yn y Gymraeg. Does dim lle sy'n sôn am, does dim bar gwyn yn y Gymraeg. Mae angen llenwi rhywbeth yn y Gymraeg sy'n perthyn i ti
rhywbeth ti'n gwybod amdano fo. Ond hefyd, rhywbeth sy'n ffitio beth mae pobl eisiau a chyfuno nhw. Ti'n gwybod beth yw Venn diagram? So, llunio tri chylch, ie? Beth ti'n gwybod, beth mae pobl eisiau, a beth ti'n gallu gwneud yn y Gymraeg, ac yng nghanol na yw beth dylai ti fod yn eneliad fo. Yr amcan, y purpose. Ben, pam wyt ti'n ymathu I ddewiaeth, wyt ti'n siarad heb brawd hefyd? Dwi'n gallu deall tipyn o Hebraeg. Dwi'n gallu gweddio yn Hebraeg. Dwi'n gallu darllen, gweld ble mae'r syniad. O ran ymarfer y cyrraedd, dwi'n credu bod y reswm pam pobl yn dod yn ôl at gysau I ddywon canrif ar ôl canrif yw oherwydd mae Duw wedi dewis Israel fel pobl I fod yn ola i'r byd, I warchod y tirsanctaidd Israel mewn paratoi ar gyfer y Messiah. A dwi'n wir credu na. Dwi ddim yn credu bod cyrraedd yn beth universal. Dwi'n meddwl bod y byd ma wedi cael ei creu. Dwi'n creationist. Dwi ddim yn erbyn cyrraedd eraill sy'n ffitio I mewn I ddewiaeth. Dwi ddim yn credu mewn pechod gwreiddiol, sef original sin, beth mae Islam a Christnogaeth yn credu. Dwi'n credu bod pobl yn wreiddiol yn dda, sy'n ffitio I mewn I ddewiaeth. A dwi'n credu mewn y byd sy'n tyfu I mewn I beth. Mae'n creadwr ni wedi ystyried y peth I ddod. A dwi'n credu hefyd mewn beth wedi digwyddodd I Moesen yn y Gymraeg, Moesen, ar fyny Sinai. Ben, wyt ti'n meddwl a oes digon o gynnwys Gymraeg ar YouTube? Dim o gwbl. Mae angen mwy o bobl yn y cyfryngau YouTube, Twitter, pob TikTok, popeth. I wneud fwy o gynnwys Cymraeg, oherwydd yn y byd dwi'n byw ohoni heddi, dyna sut mae pobl yn dysgu. Mae angen fod y Gymraeg I fod yn gyfrwng popeth. Nid yn unig fel just gigs Cymdeithas yr Iaith neu brotestiadau mwyn achosion gwleidyddol. Mae angen popeth yn y Gymraeg. Mae angen bancio yn y Gymraeg. Mae angen busnes yn y Gymraeg. Mae angen ffilmiau yn y Gymraeg. So, dwi'n meddwl mod i'n cytuno gyda chi oherwydd ti'n neud channel yn y Gymraeg. So, mae'n arbennig o dda. Mae angen llawer mwy o bobl a gobeithio, dwi ddim yn neud llawer o bethau yn y Gymraeg fy hun o'r fy channel I, ond gobeithio y ffaith mod i'n dysgu Cymraeg I bobl yn hyrwyddo ac yn annogi pobl I creu mwy yn y Gymraeg. So, I ateb y gwestiwn yn fyr, does dim digon o bobl sy'n neud hyn, a dwi'n cymeradwyo. Diolch yn fawr. Ti'n neud pethau yn y Gymraeg, sti. So, mae angen mwy. Ben, sut mae'n teimlo fel person sy'n ymathu I dewiaeth yn Chymru yn ystod wyddawiadau bersonol rhwng Israel a Palestina? Wel, mae mwy nag un haen I fi, Leir. Dwi'n weddol newydd at ymarfer y crefydd ma, mae Mori wedi gwneud hyn ers blynyddoedd nawr. Mae'n cymryd amser yn swyddogol cael dy droi
neu ymuno ag Israel, cenedl Israel. Ond o safbwynt y Cymru yn benodol grwpiau fel Cymdeithas yr Iaith, Plaid Cymru, dwi'n teimlo fel mor wedi cael fy mradu. Dwi'n teimlo fel llawer o bobl wedi bradychu. Nid yn unig fi, ond y gorllewin, ein rhinwedda pro-ddemocrataidd rhyfrydol. Oherwydd Israel mae'n cynghrair i ni, mae'n helpu i ni stopio radicaliaeth, mae'n helpu i ni stopio terroristaidd. So dwi'n ddrysu braidd o'r rai o bobl yma yn ceisio ymuno a phobl sydd eisiau lladd, nid yn unig Iddewon, ond maen nhw'n cysau hoiwan. Maen nhw'n cysau menywod sy'n canu. So, mae'n teimlo fel brad i mi a dweud y gwir. Ac dwi wedi gofyn y cwestiwn a dyna sut dwi'n teimlo. Benjamin, wyt ti'n cefnogi annibyniaeth Palestina a pham? Wel, mae'n dibynnu ar beth ti'n ystyried Palestina, right? So, mae'r cenedl Palestine, mae'r bobl sy'n galw eu hunain yn Palestiniaid heddiw, doedden nhw ddim yn galw eu hunain Palestiniaid hyd yn oed yn y 1960 mwy llawer ohonyn nhw yn dweud na, Arabs ydyn ni. Ac mae'r idea, y cysyniad o Palestine, y cenedl Palestine wedi cael ei greu mwyn cysau Iddewon. Dyna oedd holl pwynt. Ond heddiw mae wedi creu, dwi'n derbyn, mae'r ffug genedl wedi cael ei greu. So, heddiw mae mewn ddwy ran. Hamas sy'n rheoli Gaza, a Fatah sy'n rheoli rhannau o Judea and Samaria, sef y West Bank, i rai bobl. Ac mae hyn yn ddwy lywodraeth. Dyn nhw ddim yn cyd-fynd â'i gilydd. So i fi, efallai dwy Palestina, right? So dydyn ni ddim yn hyd yn oed un wlad. Efallai annibyniaeth Gaza, ar ôl i Hamas cael ei chwalu, oherwydd dydy Hamas ddim yn gallu cyd-fodoli wrth ymyl Israel. Maen nhw'n enwariad, maen nhw'n lladd pobl mewn y ffyrdd mwyaf erchyll ti'n gallu dychmygu. A Fatah yn Judea and Samaria, efallai y West Bank, dwi ddim yn union weld sut gallen nhw fod yn annibynnol, oherwydd mae'r tir ble maen nhw'n bodoli, mae'n fel uwch yn y mynyddoedd sy'n rhoi fantais iddyn nhw saethu rocedi i lawr ar Israel. So mae'n berygol i Israel, like, life-threatening, os oes gwlad yng nghanol Israel sy'n cael y tir uchel. So, efallai hunan reoli, fel rhywbeth federal, o gyfer Judea and Samaria, sef y West Bank, ac efallai annibyniaeth i Gaza ar ôl i Hamas fynd.